Nang Jan ke Liverpool bensoi arngut kirang lekai na klub Frankfurt pada klub Newcastle. Kublai piki parlok pagsan nak Porsche ke por nga kerpati piki batmai sama ban share berlaj bersubscribe dengan channel. Ke Liverpool nang Jan bensoi orang lekai bersekemat jong ke intran Frankfurt iki tiga hagi jingita kontrak ke besong dor hadu 90 million. Kita long kubor gibabun gitu bakal Liverpool ketemu bat pendep no ya gijinga soy kontrak kabakut jonggana katayo ke klub Newcastle ke terwah 90 million na kabenta UI kita melaksak kentaj ke klub Frankfurt bat kelak kemilti baka jing terwah jongga Liverpool ketampalat ya ka UI kita ulong obakloi ban soy bat kene kaladu jong ke Premier League kebala kuat bensai ini orang lekai betep gol. Ini orang lekai bar play senem karta oleh tep kesan teligi gol. Hakilai puwe teligi jing lekai. Naga bentak ke Frankfurt keba pendep. Haker dan balai haki jing lekai jeng ke Bundesliga. Nelor ba udai orang tep gol. Uiki tiga udai ru unong pas bol bagai daki pratelig asis jong kilap penolong bandon haka tup kerdan bandru persen pedeng kinong lekai sekmat bantau kilat kilenti hajar mani hak samoy kebaladep ke Liverpool kelapan pau ru kejeng kuat jengka bansoy Alexander Isak orang lekai jong klub Newcastle United rega klub Newcastle kalau jumpa pau orang lekai ke Sudan undai bandi hagador ketat dangsian ke Liverpool selesai orang lekai pedeng Florian Rip hagador kebala manlong kebarem tam ha England hagador cispak kan milian mentak ayom liur kublesi bun ngisai sempat hagawai pat ke video.